Hari igihe cy'isaha 3 z'ijoro ku gituro c'amabisi yunguruza abantu abajana mu buraruko by'igisagara ca Bujumbura, umugwa mukuru w'ubutunzi w'igihugu c'u Burundi. Imirongo y'abanyagihugu bashaka gutaha iwabo yari myinshi, hamwe hamwe ntivyakunda ko bayigumako kuko umwe wese yirukira kuraba ko yoronka amahirwe yo kuronka ikimutahana. Ubaravye mu maso baboneka nk'abihebuye kuko n'imiduga yunguruza abantu haza nk'umwe mu minota 45, hari naho hahera isaha atamuduguje. Kwinjira muri izo nke zaza aho zapakira abo zigerako wari umuzi wibuye. Nkuko twavyiboneye, imodoka irinze ishika waba umunigano udasanzwe, hakinjira abafise ingufu gusumba abandi. Aha ntituvuze abakenyezi bibungenze, abahetsa abana, eka mbere n'abagendana ubumuga ko bo atanu warabitayeho muri iryo samamagara. Nkuko umwanya udahagarara, ababishoboye baca bikora ku mataxi. Abayagendesha bo kababereye akaryo keza ko gukamira mu coze, aho ibiciro babiduza uko bishakiye, ibitatera ikibazo na kimwe abo banyagihugu atakindi bo baba bishakira atari kuronka uko bashobora gushika mu mihani wabo imbere y'uko isaha 4 z'ijoro zigera, aho nkuko bisanzwe abajejwe umutekano baca batangura kwirukana umuntu wese abari muri ico kibanza c'igituro caho zisoko nkuru ya Bujumbura. Ahahora hariho 2500 ku muntu, harihishwa hagati 5000 na 10. Abo twashoboye kuganira muri ico kibanza nyene n'igihe cy'isaha 3 z'ijoro batumenyesheje bababaye ko imirongo y'abantu itangura kwibonekeza kuva igihe cy'isaha 9 z'umuhingamo. Abo bagasigura ko intandaro ya vyose ryo bari ibura ry'igitoro riguma gisubiriza ikibazo ku bwabo gikwiriye gutorega umuturama.